Kale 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 eno Busoga Mata Concert mama mwidde tunumirwemu ekibigito kikino bajese Busoga Mata Concert Twin Baby sebo nagirese ku lunaku lwa Idi tuli Kibaale Busiki Kibaale Busiki nkobye Busoga Mata Concert banange bangi n'abaidi owerekera ku Twin Baby nkutegeeza nti le Idi onumirwe Idi onumirwe maama nyabo bembi bangi no siba baidi okuba nti ate bawerekera ku lunaku olwaleero nkutegeeza tokola nsobi munange idide idde iwe onumirwa bembi ab'endawulo tulina Peter M Gazampa tulina Nkokiwa bonabona nga bali wala baidi nkobye nti eno bajese Busoga mata tokola nsobi we idde onumirwa ekintu wulira iwe omuziki mwena mwena mwida tunumirwa banange kino twini baibalese anko kiwa aliyo Gazampa tenda omusubwe izedi aliyo omuva nkondo obaire otege Olivia ki Tiffany Lukwago Shutimani Kadegeda Aisha Bisambi Bitereka Jesbita Naiga Kajiko bonabona baliyo Braisewo Sugar Major Love tuli kuja mu Busoga concert ate ngeno y'amaani twini baby nkeba jese Busoga mata mwide tunumirwe tujja kuba omuziki banange idide kunumirwa paka kuwulira bubi ezira kwebuuza nti ki idde onumirwe omuziki paka ku twini baby n'abamuwerekeire ngoyiraawo.